Майра, саған бар ғой? Осынсын бар. Барш, мен ішпейм деп айттым ғой саған? Жоқ. Туф, сенің бұлжыраған әңгімен тыңдап отыратын жағдайым жоқ, барш. Майра, менің айтайын дегенім басқа. Төмен қабатта жер төледі. Елес бар сияқты. Мен маған не қыл дейсің, а? Осы сен жаңа екен қуайын дедіңдер ғой деме, а? Жаңа ол да келіп кетті, елестеме бір деме. Ен сен кеп тұрсың. Ішіп алған адамның көзінен не болса сол көріне береді. Сені қойшы, анаған не жоқ. Жоқ, мен осы үйде бар ғой. Сөзімді басынан аяғына дейін тыңдайтын адам бар ғой. Ал не істейін, айтшы, не істейін, не істейін? Аласта. Адыраспамен өткенде үйді будақтатып, түтіндетіп тұрып аластадым ғой. Қойшы, аласта. Сенбесең жүр көрсетемін. Қайда, қайда? Төменгі қабатта жер төледі. Жер төле? Иә. Ол жерде варенье, салат бар, иә? Қазір тамаққа керек болады. Барсақ барайықшы. Ей, не бар екен? Итім жүр. Жүр. Қойшы, адамды қорқытпа. Болшы, жүр. Осымен де аластауға бола ма? Бола береді. Сырым кейде жетеді. Ондай жеңіл желпі елестерге. Болды ма? Кетті ма? Кім? Жаңағы. Аты кім еді? Алина. Мен Алинамын. Бағана қойын жалғастырайық. Мен сенің кезегің. Басталдым. Кока, қуаныш. Менен басқа біреу бар ма мына жерде? Кока. Мағжан, қасыңдағы бала кім? Мен білмеймін, ешкім жоқ. Қалай ешкім жоқ? Балам, а? Бәрі дұрыс па? Мағжан! Жоқ, қалай сонда? Сен бұйырмасын. Мен осы уақытқа не онда ешнәрсе байқамадым. Айна, мен саған бір шындық айтайын. Мына үйді бар ғой, сенің әкең қалай алған енді білдім мен. Аман, осыдан біраз жыл бұрын бұл үйді бір орыс қатыннан тартып алған сияқты. Иә, ол орыс қатын кетіп қалса да бұл үйді елесі қалып қойған. Түк түсінбедім. Қандай орыс, кім ол? Атын айтпа, атын естісе бар жетіп келеді. Сен маған сенбей тұрсың ба? Болмаса мына Майрадан сұра. Болмаса мамаңнан сұра. Айна, сендер биыл банка жапқан жоқсыңдар ма? Е, Майра қайдағы сұрақты қоя бермеш. Мынаның іші толған арақ қой. Жай сұрап жатырмын, не? Ой-ой. Қай жерде? Осы жерде. Аты кім еді? Атын айтпа, атын айтпа. Алина ма? Мен Алинамын. Тыңдап тұр. Алина, сен қараңғы жерде не істеп жүрсің? Маған кез келген жер ыңғайлы. Мынау елеспен сөйлесіп тұр ғой. Үй ішімен естер дұрыс емес екен. Міне, бұл ешқандай да елес емес. Бұл саналы колонка. Аты? Алина. Айта беріңіз, құлағым сізде. Ол сіздің барлық сұрақтарыңызға жауап береді. Бәсе, бәсе. Барлық адамдарға жауап береді, иә? Бағана Тимур екеуміз келгенде қатты қорықтық бар ғой бірақ. Тимур бұны беске біледі ғой. Сіздерді алдағысы келген ол. Дұрыста біліп алмайсың ба? Ақылмаған. Ақылмаған. Мен ақымаққа келген екен ғой, иә? Көрсетейін мен оған. Кеттік, Алина. Қайда барамыз?
Майра, не болды? Болды, болды, бәрі өтті. Бір қарасам, сен біреуді жетелеп келе жатсың. Мен көрген елеске ұқсайды. Жанна, ол елес емес. Ол менің балам. Қандай балаң? Ей, таңыртеңгісін, баламды алып келген ғой сендерге айтпай. Бөлмеден шықпай, тыныш отыр, ешкімге көрінбе деген. Мен жоқ кезде шығып кетіпті, соған ыңғайсызданып отырмын. Майра, оны бірден айтпайсың ба басында? Мен Мағжанды психологқа апару керек деп, аман мен ұрсысып жүрмін. Аман білсе енді бұны. Мағжанды емес, мені сүйреп апарады психологқа. Көші енді ренжімеші. Е, қайдан білесің сен өйтіп қуатыныңды? Қуат мен емес сен. Жарайды, жарайды, болды, болды. Су әкеп берейін ба? Иә. Қазір, қазір. Бәрі дұрыс қой, иә? Иә, су алып келші, Майра. Қазір. Жора, не істеп жатсың? Жолама, Нағыма! Мүлдем, жолама! Жора, секірме. Айна! Не, шаршадым бәрді. Өмірден шаршадым. Сендерді ренжітсем бар ғой, кешіріңдер. Жора, керісінше сен мені кешір. Секірме. Майра! Тыныш! Тыныш, тыныш! Сөйлеме, сөйлеме! Жора! Тимур, сен бар ғой, жақсы жігітсің. Жора! Өмірің бәрі алда сені. Мен нені өмір керек? Оның үстіне мені Алина шақырып жатыр. Ұрдан секіріп, сау болы. Жоқ. Неше күліп тұрсың, адам қайтыс болды ғой. Жора. Жора. Берген. Түсіндім, түсіндім, бәрін түсіндім. Кешіріңдер, мен емес деген, мен емес. Мен олай болатып ойлаған жоқ. Қазақтың балаларысында көп түсінетін шығарсыңдар. Мен олай істеген деген жоқ. Міне, міне, осы кісі ғой іздеген адам. Болды, осы кісіні түсіреміз киноға. Дайындалыңыз. Еркош, жазып ал мына кісіні. Бүгін. Мен ғой Айна. Қандай айна? Туу, аға. Кел, кел, кір. Тимурдың жазасын жақсылап бердіге. Өзінше мені ақылға шақырғысы келе ме? Мені мен ақымақтың бұл соншы ма? Тимур, неге олай істеді деп ойланып көрмедіңіз ба? Жоқ. Арақты қойдырғысы келетін шығар. Я, ол да бар. Бірақ негізгі мақсаты... Сізді жөнге келтіру. Жөнге келтіретін бей, мен не істеп қойыппын соншама? Өзіме ұнайды. Ешкімге зиянын келмесе болды емес бе? Ішем бе, ішпейім бе, онда шарбасы олмау керек. Сіздің бұрынғы тұрған жеріңізді көрдік. Сол жерге қайтып барғыңыз келеме. Өзіңіз ойланып көріңізші, қазір қайда тұрып жатсыз. Өміріңізді өзгертсеңізші. Қысқасы, айтайын дегенім сол аға. Әрі қарай өзіңіз шешерсіз. Thank you.
Тимурға велосипед сыйлапсың ғой. Саған ұнап жүр ау деймін. Онда үйде жүре берсін олар. Бұларды осылай алдап, сулап, қуып шықпаса басқа амал жоқ.